Kano Michael Haryebo Walaka naagira ngu amahe goona yaagareeta n'ebirwaniso byabo kandi tihaine ekyatsigarayo. Walaka hoona naagira ngu kontrakiti yaabo ehweireyo ebiro munaana by'okwezi kwa 12 omwaka ogu kwonka gavumenti ya Congo yaaremwa kubagaruzamu nikwo kusharamu ngu bataahe. The mandate of EACRF expired on the eighth and it was never renewed and therefore we were required to pull out the various contingents, Uganda contingent inclusive, and now here I am pulling out the last force that had remained behind and I've pulled out every soldier with all the equipments that I entered DRC with. Ogu naagira ngu emirimo bagikozire kurungi hatarimu buhinzya mutima bwona. The operation has been going on well and we have done our part as per the mandate that was given to us by the East African community to accomplish. For us, it's a mission accomplished. Omu rukiiko rw'amahanga ga East Africa orwa 23rd Ordinary Summit orwashutamire omuri Arusha, Tanzania ebiro 24 by'okwezi okuhwaire, Bakahinguza ngu ahagati y'ebiro munaana by'okwezi kwa 12 n'ebiro mushanju by'okwezi kw'okubanza omu mwaka gw'enkumi ibiri 24, amahe ga East Africa gabe gaaherize kuruga omuri DRC. Naagira ngu amahe ga Uganda gabaire gakambiikire omu myanya nka Kiwanja omuri Rutsuru Territory kandi naagira ngu obwire obu bamazireyo bataireho munonga okureeba ngu omuhondano gwahwaho. Ogu naagira ngu omuhondano gwa DRC n'obu barugireyo gutakahwireho, gushemereire kumarwaho okugaaniira. Gashakwa Keita Tuzariirwe.